'S e Là na Sròine Deirge a th' ann an-diugh, agus leis a sin, seo dhuibh còig criomagan mu dheidhinn. Aig àireamh a còig ma-thà, 's ann ann an 1985 a thòisich Comic Relief, an carthannas a tha air cùlaibh Là na Sròine Deirge. Agus aig a ceithir, 's ann ann an 1988 a thòisich Là na Sròine Deirge mar a tha sinn eòlach air an-diugh. Thòisich e mar oidhche air an telly a' togail airgead airson carthanais. Agus aig àireamh a trì, thèid an t-airgead a th' air a thogail aig Là na Sròine Deirge a sgaoileadh air feadh an t-saoghail gu pròiseactan eadar-dhealaichte, gu seachd àraid do dhaoine bochda. Agus aig a dhà, 's ann bho na sròinean dearga a tha gu traidiseanta air tuairtearan no clowns a thàinig na sròinean dearga aig Comic Relief airson Là na Sròine Deirge. Inntinneach dha-rìribh. Is mu dheireadh aig àireamh a h-aon, an-uiridh chaidh còrr is 55 millean not a thogail air an latha fhèin. Mìorbhaileach. Sònraichte fhèin. Seo dhuibh an-dràsta na geamaichean gòrach.